Tabe kalloloe makkutoparo dudae, ko loki bottingnge, aja kita lebawa bottingnge. Nabaca paddoangengnge, insya Allah. Iya. De nagenna patampulang nato mabbene dengan catatan passadia di papinri. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, nasaba massu'ni wainna sotoe, pemelo nammanre. Ya, punya makkunrai makkokkoe engkani kasi lakkainna pole kantoro, engkani kasi pole galung, engkani kasi pole onro jamanna, nagoraini kasi benena. Oma! Ih. Tapi dia nak ko bolana, ada mue. Engkani kasi lakkainna. Oh, iya, na tu pasange. Nasaba nang patuale na manatu tu nanremu engka tu laleng rice cooker. Iya tu bale sibatta di laleng tu nama dia. Iya ku pura ko manre di sopo nengwa. Tapi pai, iya ko engka urang makkunrai makkokko belawa pa melo tulung apa aja tasala. Iya pale sos, tatambai. Iya tu naje makkunrai makkokko ko takkala micai. Biasa je ko pudang ibu ko bolai pun kali tak ada nagama itu timummu. Pada-pada mana mungkin itu, Pak. Iya. Siddi mo anu, Pak. Susah itu, susah, Pak. Pak, iya, senasib dan sepenanggungan, Pak. Parengngerang lokko ri anak dara. Tangkalinga anak dara. Nih, anak dara mana nih? Ina tabe nai. Iya, ko melo kilo bottingnge na, aja kita lo bawa bottingnge. Nah, engka baca-baca ni lolekko iye. Insyaallah. Iya ko pura mubaca ro na, patampuleng di. Insyaallah, napasiruntu ko dallemu Puang Allah Taala. Insyaallah, iya napadoangang pabbuka parukuseng. Ini nama susah dan apa? Masya Allah. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunda-bunda bestiku sehat? Sehat. Alhamdulillah. Apa kata baginda Rasulullah? "Iktanim hamsan qabla hamsin." Kata baginda Rasulullah, jamaahna Masjid Darussalam Belawa, kata baginda Rasulullah, pakkiguna memenni lima sewa-sewa sebelum datangnya lima sewa-sewa. Salah satunya adalah wasihhataka qabla saqamika, kata Nabi. Pakkiguna memenni sehatmu ri wettunna de'pa mumalasa, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri wettutta sehat, Pak, Ibu, engka keluargata, pengajian tudang penni lo memang naki hadir. Engka seddi wettu matu, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, bali bolata na pengajian tudang penni de' natulle lao. Nasaba magi? Malasa naki, kita sudah tertidur di atas ranjang, yarega okko naki rumah sakit e. Matinroki okko ruang ICU. ICU maksudnya. Oleh karenanya kata baginda Rasulullah, pakkiguna memang ni sehat, Pak, Ibu. Tagaspol memang ni. Iya ko engka keluargata mabela yang melaksanakan pengajian, talo memang ni. Nasaba magi? Aja tapandang enteng tudang-tudatta itu iwenni, Pak, Ibu. Iyana narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma." Nigi-nigi tau naseng Nabitta pajokkai ajena ri seddie onroang, niatna meloi lo maringkalinga nasehat agama. Makkedai Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Insyaallah, Pak, Ibu, langkah kaki kita ke tempat ini, itulah yang akan memudahkan kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Inilah yang istimewa. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? Iyana tudang-tudatta iwenniwe, Pak, Ibu, tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Iya. Nasaba riona Puang Allah Ta'ala nobbi malaika'na malaika. Maiko. Engka tu atakku okko Belawe sipulung-pulung itu maringkalinga nasehat agama, noko sabbiwi. Makanya tabe, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, resonansi yang dibawa oleh malaikat ketika hadir menyaksikan hamba Allah yang sedang berkumpul melaksanakan majelis taklim adalah kebahagiaan, ketenangan. Makanya ko tu maringkalinga ceramah agama tu, Bunda, maringkalinga ceramah agama tu, Pak, pasti bawaannya ngantuk, tuli meloki matinro. Betul? Betul. Makanya iya ko maccarama ka iya na degaga tau mangale, pajaka. Tabbale. Iya. Para ustaz mengatakan, iya ko mangale ni naseng tauwe, pappisau ni apo iya de. Iya ko de na gaga tau mangale, upappisau ni. Tapi yakko engka mopa tau mangale, itu artinya seperti itulah bawaannya ketika iyaro siddi assipulung-pulungeng nasabbi malaikatna Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena ada ketenangan, ada kebahagiaan yang kita rasakan malam ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Aja na tomaitta. Insyaallah tette 11 to paja. Male? Elo naki matinro. Iya, insyaallah tette 9 pale to paja na. Iya, no bawa no. Kaleleng sadikko yawa kidina. Ananda Niswatus Sahra. Betul. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kata Nabi, nikah itu ada dua, kata beliau. Perlu engkau pahami, wahai anandaku Niswatus Sahra, bahwa makkeda Nabitta, nikah itu adalah ibadah terlama, terpanjang dalam kehidupan kita. Artinya apa, wahai anandaku? Agi-agi nak mupigau ilalenna allibinemu, itu adalah pahala. Apa yang kau lakukan nanti bersama dengan suamimu, wahai anandaku, itu adalah pahala. Tapi tangkali apa, Ibu? Apapun yang kita lakukan bersama dengan suami kita di dalam rumah, Bapak, apapun yang kalian lakukan bersama dengan istri ta di rumah, tidak ada yang sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dalam kitab Uqudul Lijain, menatap wajah suami saja itu, nak, anandaku, menatap. Makanya, nak, menatap wajah suami, menatap, bukan melotot, menatap. Pabulla kakamai mata lampai mata. Aduh, siapa tuh? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Menatap wajah suami itu, Bunda, pahala. Malupu ki kaja apa katu? Oh, malupu ki. To manre pale jolo, he. Oh, Ibu. Biasa maneng mo datang tapana Bapak e. Ko magai. Ko pura gajian. Masya Allah. Lima sewa-sewa nappai rita, nappai tangnga runtu nyappalang, salah satunya adalah seorang istri nappai natangnga tappana lakkainna, itu adalah pahala, Bunda. Iya, nah. Sesuatu sahara. Negara tappana wajib. Masya Allah. Iyaro nangnge waseng alena botting. Jadi saya, iya je tu ko undang iya, membawakan hikmah walimatul ursi harga pranikah, oh, mario ladda. Apa yang menjadi kebahagiaan saya, nasaba iyaro sedding ko pole ka acara makkoe, Pak Ji, lisu to ka sedding pada botting perlu. Iya. Makanya itu engka mopa anak biccuku, Ibu. Iya. Alhamdulillah, anakku nappa eppa, beneku nappa to siddi. Iya, alhamdulillah. Jadi yang pertama, anandaku, menatap wajah suami itu adalah pahala. Makanya ko lisuki matu, Bunda, bolata, takibbuakang pella bapak e, yarega ko matinroni logi tangnga-tangngai tappa. Tidak sia-sia, Bunda. Pahala. Makasih. Ini yang pertama. Yang kedua, wahai anandaku, menyentuhnya. Iya. Suami menyentuh istrinya, istri menyentuh suaminya, itu adalah pahala, Bunda. De apa diri makkunrai. Nappa maddeppe tu, he, aja loko. Bu. Oh, Desi. Pahala. Sentuhan kulitnya suami dengan istri itu pahala, Bunda. Makanya salah satu ciri-cirinya wanita yang saleh, wahai anandaku, Niswatus Sahara, ciri salah satunya wanita saleh, apa kedo kainna nalani. Iya kapang masalah. Pernah? Baji? Baji. Apa je saja? Ayo, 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 baji. Pada juta ko mana lagi? Ceria ki, baji. Iya. Okkoro baji de. Jaji nappai kedo cedde, mana ni tala ni ta. Baji. Apa kira? Oh, bosi-bosi botting pare. Mudah-mudahan bosi mopi baja nak deh. Jadi, Niswatu Sahra, Niswa tabenae, sentuhannya suami istri, sentuhannya istri terhadap suami itu adalah pahala. Tidak ada yang sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kata Nabi, nikah itu adalah ibadah paling lama, ibadah besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah nikah. Makanya ketika berbicara nikah, Pak Ibu, karena pahalanya besar, gangguannya juga besar. Maka godaanna itu pura botting, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Godaannya setan terhadap ibadah nikah itu luar biasa. Tania bawa setang anu de' napita, setang mallino liwa atau godaanna. Okko lakkai. Engkana tu setang asenna makkokkoe setang pelakor. Makanya gurutta setang pelakor asenna itu. Karena ibadah nikah itu besar pahalanya, makanya godaannya besar. Iya, nandaku. Hah? Di waktu nak godaannya ko tu pura kawin. Makanya hati-hati dalam menikah. Itulah sehingga tabenae, Niswatu Sahra saya nasihatkan, yang pertama yang engkau hadirkan dalam hatimu nak adalah niatmu. Niatmu itu harus karena Allah. Jangan sampai engkau menikah dengan siapa namanya? Calon suami kan? Pak Haji Andi Ahmad di? Iya. Jangan sampai engkau menikah nak dengan calon suamimu Pak Haji Andi Ahmad itu karena kegagahannya, maka siap-siaplah engkau akan kecewa. Iya. Engkau akan kecewa ketika engkau menikahi dia karena kegagahannya. Kecewa. Begitu juga seorang laki-laki kalau dia berniat ingin menikahimu karena kecantikanmu, maka dia akan menyesal seumur hidupnya itu Pak Haji Andi. Kenapa? Yang namanya kecantikan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ada expire-nya, betul? Betul? Iya. Iya, riasengnge cantik ai. Umur 17 tahun cantik mopi. Iya. Umur 25 tahun cantik mopi. Iya. Iya, tama ki Pak, nakana ki bosi, maju-maju ki kowe. Iya. Nampa nakapa bosi, Pak? Oh, bosi tona. Iya, alhamdulillah. Jadi, anandaku, Niswatu Sahra, saya nasihatkan kina, jangan engkau menikah karena kegagahannya. Sampaikan juga Pak Haji, jangan engkau nikahi saya karena kecantikan. Karena kenapa? Kegagahan dan kecantikan itu ada batasnya, ada expire-nya. 17 tahun engkau masih cantik, 25 tahun engkau masih cantik. Iya. Tapi iya ko 50 ni 2 tahun umuru e, iya. Apa mula ni de' na cantik tau. Cantik mopi tapi apa mula ni de' na cantik. Iya. Hati-hati kita. Pada pakoane ro. Strong ya aja na takatan. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, anandaku, apapun yang engkau lakukan dalam rumah tanggamu bersama dengan suamimu nanti itu adalah pahala. Sejak insya Allah nanti besok, bajang kawin, insya Allah besok ketika calon suamimu mengucapkan ijab kabul, "Saya terima nikahnya fulana binti fulan," maka sejak itu engkau sedang beribadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Parakai nak lakkaimu. Sayangi suamimu, hormati suamimu. Apapun yang itulah yang engkau lakukan. Kenapa? Iya, ku nak lakkaimu, insya Allah. Iya, nah. Iya, ko napoji lakkaimu na mita makkunrai seksi, seksi ko na okko mulai. Nah, sekarang Niswatu Sahra, iya ko napoji wi na mita lakkaimu makkunrai pake baju cella, paegai na baju cella mualli. Iya ko napoji wi lakkaimu na mita makkunrai mappake baju renange, baju renang, alli ko na baju renang. Makasih. Ustaz, masalahna iya ko engka na baju renang, Ustaz, kenrona ki melo nange. Okko ki spring bed enak mannang. Niswa. Apapun yang menjadi kebahagiaan suamimu, lakukan. Iya, kenapa? Karena itu adalah pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, pokoknya. Kemudian, pakanjaki na anrena lakkaimu. Macca ko mannasu? Hah? Macca ko mannasu? Mannasu Indomie? Kawina, jagaiwi anrena lakkai. Iya ko makanja'ni anrena lakkaimuna, insya Allah de'na natu kaka nampu kanre-anre saliweng. Kemudian jagaiwi matanna nak lakkaimu. Maksudnya apa? Apapun yang dia inginkan, apapun yang dia sukai terhadapmu, lakukanlah. Insya Allah kalau kau engkau sudah bahagiakan dia dalam rumahmu, de'na natu nakakita-kita saliweng. Insya Allah. Ibu, Ibu, layani suamita dalam rumah. Magi napuji lakkaiye minum kopi ko Warkop Besti. Ibu, Ibu, magi napuji urane minum kopi ko Warkop. Magi napuji urane minum kopi ko Warkop. Pertama, pelayanannya bagus, Bunda. De'pa natudang tauwe natanaini, "Mau ki minum apa, Pak? Mau minum kopi atau mau minum teh?" "Kopi." Ya, teh, teh. "Kopinya yang manis atau yang pahit, Pak?" "Manis." Ya, teh, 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 teh. Makkutana si, "Kopi manisnya, Pak, dikasih susu?" "Kasih susu." "Terus, Pak, susunya dicampur memenni atau dipegang sendiri? Nanti Bapak yang campur." Maksudnya kor, artinya cair. Maksudnya iparipanne akiga, idi to na campur ya laleta. Icampuruka kiga atau idi nakatanni sendiri. Campur. Minumni kopi, itanesi, "Bapak mau makan apa?" Itulah sehingga laki-laki betah di warung kopi, Bunda. Ibu, Ibu, akko muki garo? Hei, hei, akko muki garo? Tahu, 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 Bunda. Makanya laki-laki itu dilayani sesuai dengan pelayanan yang ada di warkop, Bunda. Apalagi ko pelayan seksi. Seksi toki dia ko boleh. Magani? Matoa-matoa. Nang, aja tu makkita macoa, Bunda, makkita apa lagi? Masya Allah. Taparessa ri aleta, Bunda. Iya. Apa kata Syekh Muhammad, ya? Dalam kitabnya Uqudul Lijain. Iya. De, de, nakkeda kita malasa-lasa, de. Oh, ata je makkunrai, ipudanni makkeda berikan pelayanan yang prima terhadap suami, na segamaki to malasa-lasa, berarti de memang to nangka mupakkoiro. Makanya goncingi pala e, Besti. Tai Bunda. Nah, isua. Luar biasa itu, nak. Mupassadiangi lagi anrena lakkaimu, nah, luar biasa. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, na tongko-tongkokang anrena lakkainna. Engkai lakkaitta pole kantoro, engkai lakkaitta pole konro ajamanna. Iya ko nanre tu nanre tapassadiangi. Makkedai Nabitta, maka seorang istri mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umrah. Itu, itu, itu. Akko moki garo? De. Nasalai memang ko lakkaimu, Besti. De, apa je makkunrai makkokkoe, engkani kasi lakkainna pole kantoro, engkani kasi pole galung, engkani kasi pole onro jamanna, nagoraini kasi bainena. Oma! Ih. Tapi kita nasa ko bolana wadommu. Oh, lo siokor mangerumpi. Magarani kasi lakkainna. Oh, iya, na tu pasange. Nasaba nang patuale na manasu tu nanremu engka tu laleng rice cooker. Iya tu bale sibakka di laleng tu lamarie. Iya ko pura ko manre di sapa nemua. Tapi pai, iya ko engka urang makkunrai makko ko belawa pa melo tulung apa aja tasalai pa. Melo tulung apa aja tasalai. Iya, aja, Pak. Jaga pale, Sas, tatambaiwi. Magerri. Apa nangka makkunrai makko. Layani, Bunda. Itu nah. Menyiapkan makanan sesuami itu sudah pahala besar. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung, iya ko degaga kopi, teh, iya ko degaga teh, susu. Iya ko degaga susu, Milo, iya ko degaga Milo, cukup wae pute na, Bunda. Tongko-tongkokengngi na ko wae rinunna lakkaimmu yase'na mejangnge. Engka lakkaitta pole kantoroe, nainung itu wae tapassadiangngi, apa kata baginda Rasulullah? Maka istri itu mendapatkan pahala seperti pahala melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Itu, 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 itu. Wae rinung miro, wae rinung. De apa je makkunrai, tassidu-sidu ni kasi manre ni lakkai, loko minung ako tu angka tu wae galung pasadiakko. Tania je naseng iya sikatu ku passadiangi bapakna, Ustaz. Siaga pale? Sigalung. La dosa. Tabe, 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 Bunda. Oi, Bu. Oi, Bu. Kalinga nak Iswa. Siti Khadijah, satu-satunya istri baginda Rasulullah yang tidak pernah beliau lupakan. De nengka nallupai. Iya. Sampai-sampai Siti Aisyah cemburu kepada Siti Khadijah. Maittani matena Siti Khadijah. Padahal iya ko melo pikkiriki, Pak, iyaro umuru'na Siti Khadijah macoai 15 taung. Yang kedua, iyaro Siti Khadijah akkatelluni janda. Nappa ipubini okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada yang mengatakan dua kali janda, ada juga mengatakan tiga kali. Akkatelluni janda, tapi baginda Rasulullah, istri yang selalu dia sebut adalah Khadijah. Engka siddi wettu matinro-tinro Nabitta ko poppanna Siti Aisyah. Di situlah cemburu Siti Aisyah, makkempuru Siti Aisyah nasaba magi ipatinro-tinro ni Nabitta ko poppanna Siti Aisyah, tuli nateppu mopi asenna Khadijah. Makkeda Siti Aisyah, "Mapa je naseng tuli ero bene tuamu muingarrang le?" Ternyata, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, apa rahasianya? Kalinga nak, besok. Rahasianya Siti Khadijah tidak pernah dilupakan oleh baginda Rasulullah. Tellumi. Iya. Engka tellu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tuli napigau Siti Khadijah sampai-sampai tidak pernah dilupakan oleh baginda Rasulullah. Dan kalinga, Ibu, biasa mana mau iya, tapi gau. Yang pertama, iyaro Siti Khadijah tidak pernah membiarkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan sendiri. Akko muki gero? Ibu, akko muki gero? Wah, biasa mungkin aku udah kurang wajib kemana lagi? Oh, biasa kau deh. Megang ini. Oh, pakkara kamaki, pakkara megang ini, cawe itu. Tahu, tahu, tahu. Nak nyesua. Iya ko manre nak lakkaimu na tudang-tudangan, itulah yang dilakukan Siti Khadijah sampai tidak pernah dilupakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Iya. Yang kedua, Siti Khadijah sampai-sampai tidak pernah dilupakan oleh baginda Rasulullah. Nasaba iyaro Siti Khadijah iya ko meloi minung. Tabe nani so. Iya ko meloi minung Siti Khadijah, tuli nasappa iyaro bekas kacana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya, di sinilah istimewanya Siti Khadijah. Tuli nasappa iyaro bekas kacana Nabitta, kenroi ro naro bekas na kacana Nabitta napake minung ro. Yang istimewa, tuli nasappa iyaro bekas timunna Nabitta, kada kenroni jero. Iya. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Oh, besti, iya ko muki garo. Ya? De, nallupai memang ko lakkaimu besti. Itu nah, Islam. Yang ketiga ini yang biasa kita amalkan, Bunda. Saya rasa semua yang hadir ini sudah pernah mengamalkan. Akhirnya, iyaro Siti Khadijah tidak pernah membiarkan baginda Rasulullah mandi sendiri. Tuli nasibawang Nabitta dio. Biasa maki ya? Baji. Biasa maki. Baji, biasa maki. De nengka. Amalkan matu, Baji. Aja-aja matu, sangadi. Amalkan. Nah, Niswa, amalkan ini, nah. Niswa, selalu engkau temani suamimu ketika dia mau mandi. Itulah rahasianya Siti Khadijah tidak pernah dilupakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya, denangka? Denangka? Denangka waji? Oh. Nallupai mi makkilakai tak besti. Makanya amalkan ke bunda, pemula matu ke subuh. Iya. Ya, ko meloki dio, Pak, purangi jolo ibu e. Eh, sayang. Khadijah. Pak, oh, Pak. Oh, Pak. Mulai sebentar subuh, Pak. Amalkan ke. Ya, ko melo laki tama kamar mandi e. Gorai jolo. Ma, Khadijah. Ya, ko engkamu hadir, ko napaham itu. Ya, ini ko de nahadir. Khadijah, aga itu Khadijah, Khadijah, Khadijah. Dia nako. Oh, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, saya terkadang iri ketika melihat hadis-hadis tentang keistimewaan seorang istri. Pernah satu ketika Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu bukan mitai, Pak Ji. Ya, itu, Pak. Tapi engka de malupu gamani. Mabua gamaki okon ratu dangata. Tulikara tambai, tambai, tambai. Tapi bunda dek, tapi Pak. Satu ketika baginda Rasulullah tudang-tudang sibawa sahabatna, apa kata baginda Rasulullah, "Sahabat, maukah saya sampaikan kepadamu siapakah orang yang paling dijamin masuk surga oleh Allah?" Tapi, saya ulangi, makanya Nabitta, "Wahai sahabatku, maukah saya beritahu siapakah orang yang paling dijamin masuk surga oleh Allah?" Maka dia sahabat, "Hanya Allah dan Rasulnya mengetahuinya." Maka dia Nabitta, "Sahabat, ketahuilah bahwa orang yang paling dijamin masuk surga oleh Allah adalah seorang perempuan, seorang istri yang apabila ada masalah dengan suaminya, alena jolo lo malai limanna lakkainna, nappa naimaui, nappa napudang lakkainna, 'Sayang, ayah, dec, addampengika ah.'" Masya Allah. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Akko mokki garo. Ada juga gak sedih tapi kau. Oh, Ibu. Akko mokki garo. Oh, deh. Akko mokki garo, deh. Oh, deh, toh. Iya, ko engka masalahna sibawa lakkainna, alena jolo lo male, melo togi ga lakkainna salah, iyarega melo togi ga alena cocok. Tatta alena jolo lo millau dampeng ko, de na melo matinro matanna, iya ko de nale limanna lakkainna nappa millau dampeng ko lakkainna. Inilah perempuan, seorang istri yang dijamin oleh Allah. Paling dijamin masuk surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tu naje makkunrai makkukkue ko takkala micai. Biasa je ko pudang ibu ya ko bolai pamakahe tadda nagamai tu timummu. Na pada-pada mana mungkin itu, Pak. Iya. Siddi mo anu, Pak. Susah itu, susah, Pak. Pak, iya, senasib dan sepenanggungan, Pak. Iya. Rasanya korban matu aja itu, Pak. Iya, ko iya maneng na iya. Masya Allah. Maka harga tak dan agama itu timummu. Iya, ko de yappitangngi dui cella nang de napa aja. Aku mau kikaro ini. Itu, itu. Iya. Begitu luar biasanya pahala seorang istri, wahai anandaku Niswa. Apa kata baginda Rasulullah dalam kitab Uqudul Lijain? "Idza ghasalat al-mar'atu thiyaba zawjiha." Maka Nabitta, barang siapa seorang istri yang mencuci pakaian suaminya, mencuci. Ayo. Mencuci, tania mallonri, mencuci. Tarik, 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 garis bawah ya. Mencuci. Tania mallonri. Tarik, tarik, garis bawah ya. Idza ghasalat al-mar'atu thiyaba zawjiha, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau makkunrai baine nasassakangngi pakeanna lakkainna. Tellu jancinna Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ri alena. Kataballahu laha alfa hasanah. Allah berikan satu helai pakaian yang bestiku cuci itu 1000 pahala yang Allah berikan kepada, Masya Allah. Ibu, Ibu, silampa bajunna lakkaitta tasessa besti, 1000 pahala yang Allah janjikan kepadamu. Nah, so, ayo tulis. Selama ini mega diri mana tuli malonri, malonri, malonri. Lama itu appalangi. Iya. Ibu. Bukan cuman Allah berikan pahala 1000, wa ghafara laha alfa sayyi'at. Allah gugurkan keburukannya 1001 helai pakaian. Bukan cuman itu, wastaghfara laha kulla syai'in tala'at alaihi syamsu. Semua benda yang disinari matahari pada hari itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doanya? Ya Allah, ampunkan dosanya istri yang mencuci pakaian suaminya hari ini. Semua benda yang terkena sinar matahari berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasanya itu makkunrai bainemu, Pak. Mencuci pakaian suaminya saya. Iya. Makanya weddikki micai, Bunda, iya ko tassiddimi pakaianna lakkaitta tasassa-sassa, weddikki micai. Udangi makai pagagai je lai baju mupake ko tasessu. Pasti selle-selle. Karena semakin banyak pakaian yang antum cuci, semakin banyak pakaian Bunda yang kita cuci, pakaiannya suami, maka akan semakin pahala banyak yang kau dapatkan. Nah, akur, nah. Itu tuli malonri ni. Malonri ni. Oh, masih. Masih lagi matu, Pak Haji. Patuli, tapo maneng kelemahanna Ibu Haji. Aku nai. Masih sanaki matu tu memang cawa-cawa cabbiru mopi makkokkoe. Tapi ya polisi sumana ni tena tama di kamarae. Appanna tu. Aku apa sama kunrai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Wahai anandaku, saya cuma itu yang saya nasihatkan kepadamu, intinya tabe nai. Makkedai tepanritata, kalau mau bahagia dalam keluargamu, nah, ada tiga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terakhir nih. Makkedai hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama, pelihara Allah, wa yuhfaduka, maka Allah akan memeliharamu. Artinya apa? Ihfadillah wa yuhfaduka, pelihara Allah, maka Allah akan memeliharamu. Artinya apa ya anandaku niswa? Saya nasihatkan kina. Battuanganna, pigau'i sininna parentana Puang Allah Ta'ala, iya kutu pura mallakkai tauwe. Iya, dalam keluarga saling mengingatkan, ingatkan suamimu untuk sholat, begitu juga suami harus mengingatkan istrinya untuk sholat. Iya, insya Allah nak, iya ko mupigau muyaro, maka engkau akan dibahagiakan oleh Allah di dunia dan engkau akan dibahagiakan oleh Allah di akhirat. Muparakai sampajammu nak, Allah yang akan pelihara hidupmu di dunia dan Allah akan pelihara hidupmu nanti di akhirat. Yang kedua, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam niswa, berbuat baiklah kepada keluargamu, wa ana khairukum li ahli, karena saya ini adalah orang yang paling baik terhadap keluargaku. Artinya apa? Seorang suami tidak boleh kikir terhadap istrinya, istri juga tidak boleh terlalu boros untuk membelanjakan rezeki dari suaminya. Itu yang saya nasihatkan. Yang ketiga, tabe nahe ridallahi fi ridal walidain wa sukhtillahi fi sukhtil walidain. Artinya apa? Riona Puang Allah Ta'ala na engka ko riona duai pajajatta, engka toi ko riona yako pura najima mallakai, maka riona matuatta, engka toi ko riona tomatoatta, maka di situlah riona Puang Allah Ta'ala. Tapi ingat nak, ketika engkau kecewakan orang tuamu, wa sukhtillahi fi sukhtil walidain. Murkanya Allah na Puang Allah Ta'ala na, ya kunna micaini, pura nupaddunu matanna tomatoammu, wahai anandaku, maka di situlah engkau akan celaka. De napitaja Puang Allah Ta'ala na lino makkotoparo akhiratmu. Makanya hati-hati kina. Gai, muliakan orang tuamu, jangan engkau pernah menyakiti hati orang tuamu, aja nangka mupadduni na wai matanna tomatoammu, bahagiakan dia selalu, maka insya Allah, Allah pun akan bahagiakan hidupmu di dunia dan di akhirat. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya rekapa di? Pari kita kode nagaga tematte. Bapak, saya yakin malupu maneng nak itu, Pak. Iya, pada-pada maneng muki. Tapi iya pura na manre. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir, Pak, tadi mapparengngerang lokko ri anak dara e. Tangkalinga anak dara e, nih, anak dara manengngi. Enak tabe nai. Iya ko meloki lo bottingnge na, aja kita lo bawa bottingnge. Nah, engka baca-baca melo walekko iye. Terakhir. Iya ko tamaki na barugae baja tatangngani botting makkunraie, bacani padoangengnge. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma mugitsu wa agisni. Baca iyarona, muammai elo'mu, mupacci'i salawat yakkaciceng. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Insyaallah, yako pura mubaca iyarona, patampulengmi, insyaallah, napasiruntu ko dalle'mu Puang Allah Ta'ala. Dengan catatan, engka tau pojiko. Kalloloe, tangkalinga kalloloe, ko engka kallolo makkutoparo dudae. Iyaro naro anak darae, cocok to untuk jandae. Tapi de' gaga janda kapang koe. De' gaga. Janda melo botting roa. Ya. Tapi kalloloe makkutoparo dudae, ya ko loki bottingnge, aja kitelle bawa bottingnge. Tabaca padoangengnge. Faqi'ul launuha tazurrun nadri. Tabaca tapacce salawat yakkacicemua, insyaallah. Iya. De' nagenna patampulan na to mabbene dengan catatan passadiai di pappenre. Ustaz, namu de' naibaca ko engka tau pojiki, namu de' naibaca ko engka dui, botting toki. Salah pahangi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Engka tu yaseng tattutu parungkesanna makkunraie, engka to tu yaseng tattutu parungkesanna uranewe. Banyak gadis yang cantik, maega duina, tapi lettu makkokkoewe. Melo ni siro soto Banjar. Itu buktinya makkeda melo naki manre. Iya. Jadi makkoro na anak darae na, kalingai makkutoparo kalloloe. Insyaallah, iya napadoangeng pabbuka parungkusangnge salah satunya. Iya. Allahumma mugitsu agisni, idi kalloloe tabaca faqi'ul launuha tazurrun nadirin. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, nasaba massu'ni wainna sotoe, to melo namanre. Oleh karenanya mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah ya Rabb, malam ini kami berkumpul ya Allah melaksanakan pengajian tudang penne ya Allah. Atas hajat yang ingin dilaksanakan, pernikahan yang akan dilakukan oleh Ananda Nizwatus Sahra bersama dengan calon suaminya Haji Andi Ahmad, ya Allah. Kami mohon padamu, ya Allah, lancarkan hajatnya sampai hari H-nya, ya Allah. Sehatkan badannya, ya Rabb, bimbing selalu ke dalam agamamu, ya Rabb. Barakallahu lakum, baraka alaikum, wa jama'a bainakuma fi khair. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah keluarganya ananda kami Niswatus Sahra setelah menikah nanti dan sudah membina keluarganya, jadikanlah keluarganya keluarga yang sakinah, mawaddatan, warahmah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bimbing selalu keluarganya, ya Allah, berikan keturunan, ya Allah, keturunan yang saleh dan salehah. Ya Allah, ya Tuhan kami, lancarkan sampai hari H-nya, ya Rabb. Tabimbingi kasi atutunganna lino, makkutoparo tutungan akhiratna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah. Baik, itulah tadi ceramah agama yang disampaikan oleh Al Ustaz. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat kita jadikan pedoman di dalam hidup kita. Dan kepada Al Ustaz. Akhir, yakni marilah kita menutup acara ini dengan bersama-sama melafazkan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kepada para tamu undangan, kami persilahkan untuk menikmati hidangan yang telah kami sediakan.